أبو الكتاتا خبيغ غنبينه جا غافي ربي ورامنه غافي ربي كان عبدي بسابر بانه وري عقلي قبودي بمتلانه إلاس غرفمون كينيا يوغلي قبانه وري سمون تشي خوايا دون بينه ماليناتين تلورين الدنبانه ولو الباب جي وري ربي مبانه غافي ربي جلا حدرا كندينه غافين دبي نركني إن دبي سويالا دفن الرائب سيجرين يقولقلا يا ربي يا ربي يا ربي يا مولا يا ربي جنكمني ركمني ولا دفن الرائب سيجرين يقولقلا يا ربي يا ربي يا ربي يا مولا يا ربي جنكمني ركمني ولا دفن الرائب سيجرين يقولقلا مكا ربي خينيا درر دبنا بسم الله الرحمن الرحيم جنة مكا سادبتشون برخا بربانا قل في خرا خيري سيدان بننا تناف مكاساتين درر رجل قبنا نعوذ بالله رب مغنفنا حمت مخلوق الرئيسة بكنا الحمد لله رب العالمين بارون كيت ربي موتي چول آنا سيفار فمو مليه حقوز فارسنا نعمان ورجوم تيستنا فيتنا جنة يوم لكويني هندهم نفنا حنقو مدن دينيو غلطا غلفنا حقو يود الدبفنا جنة الحمد لله دفن الرائب سيجرين والغلا يسين فارسا يا خندر في فارس مخلوقان اسنا فارسا جلب سواسي سيار جمعتين دين كينو بداسي مخلوقا بقبرو موسى جلانو باسي يا أول كبانا ديني سادو قومسي كبانا ديني سادو جبسيسي مالجيسي فارسي شكري قلچو تولا دفن الرائب سي يا ربي قلقلا السلام عليكم يا بوليانكيا هندي ديرا دلان مغالا باديا أنبيا يجرو في خندم الانبياء كاباكي باس تهيو خنباديا باكو مجرتني فداغا تهيا إيا ور ربي نقود وبوليان سيمبانا هردفتو تنبي الأمية هندي المان آيا سلام تجاللا دفن الرائب يا ربي والغلا سلام تا رب الرار قني بداسا تنولي سماتو بليس وبليسان قبرو تربيتي تناول دبسا مليكا سمي في وري لفخيسا وري جنتاتو اسي والقدسا لافتو تلالنا نجلا ديبسا حكم نقيوما دورا درقاقيسان من قدو في هاوان قيتي قيسان فانتيان سودان ارقان سيدا برسا متى دريسيتيني ولسن برسيسا ولا لدكنا قل جرونسا بردا برنوتان كافر رايبسا باي والفان ليسا بخافي واللالا دفن الرايب سيجرين قلقلا نويرقتي نبي في لتمانما ودين التين دفي سير دين إسلاما سير والكتي سود العلمان نما خدان من في اللينا نوفي قصومان قراچا ساته أديدا في ديمان دلتي المان نما اندنو تقما خانانو برسيس ديم أشرف القرمان إرتي أجراتو نغين رحمان الدنجين قلقلا غنما صلاة دائما نهارا وليلا دفن الرائب سي يا ربي والغلا يا ربي يا ربي يا ربي يا مولا يا ربي جنكمني ركمني ولالا دفن الرائب سي جرين يقولقلا يا ربي يا ربي يا ربي يا مولا يا ربي جنكمني ركمني ولالا دفن الرائب سي جرين يقولقلا عافي تشوبولي سون الرانجر جريني تخون الربردا نونجانا ننجيني نمان أركاني سكبر التاجرتني
argaa jirra firii barumsa keessanii seenaa teessan tan dur dhoysan alagoonni maqaa isin balleessuuf awwaalaa turanii dirretti baasaadhaa jirtan barattanii haga awwaalamee cubbuudhaan duraanii haqni ni qallataa maleencitu jaanii duraanuu maymaakaa turan hayyoonnini gahee teessan hundaa himee takka takkaanii isinii dubbachuuf yeroon qabuwanii hedduu qabna beekaa barate kumaatamaanii eenyuunuu baratte reemee barumsa diini kaanee barachuuni dirqama dhiiraa dhalaan yaa rabbi nuu ibsii jireenya golgolaa beekaas waan jaamuu namni diin hin beeyne an waaqaasaa beekee isaaf hin gabroomne waan biraa gabbaraa waan isan fayyanne maqluuqa ifi fuudua ifin oolchine gariin ni gabbara waan ijaa gurran qabne harka isaatiin tolchee waan afaaniin hin dubbanne aanjinni gabbara waan ijaanuun harkamne nan dhiiftuuf sodaatan yoo abba duubaanne namni rabbiin beeyne mee beekamoo wallaalaa dafiinu nurraa ibsii jireenya golgolaa warrummaa yoo laaltee bifaan babbareedu faranjoota hindii warri isaan fakkaatu ayyoo beekumsaati hawaa gubbaa barartu makluuq akkasaatiif deebi'ee sujuudu isaan keessaa gariin warra mukaabbadu gariin warra taa'ee eegu bahaadu mee maaliif cinqaa hin miidhu hin fayyadu yoonaa sujuudi jee'u dhiisee jalaan didu makluuqni makluuqaafumaatuun fayyadu nyaataa dhugi namaa inni addaan qoodu dhihee namaan baasu aduu magabbaran silaa dafiinurraa ibsii jireenya golgolaa namnummaa rabbi dhiisee waan biraa gabbaru wallaalaan akka isaa ardii keeysan jiru hedduu warri galmee seenaa gubbaa jiru kan rabbi gadhatuuf muka harkaan qoru hajaatti himataa rakkoo keessa jiruuf akka isaaf dhagihee rakkoo irraa furuuf to namni kanaa kun wallaalamuu beeka dhiiro yookaa qalbii irruu maraataa ta'uu malaa yaa rabbi nuu ibsii jireenya golgolaa qottoon muka muree hudduun garagalche damee sirraa ciree asiichi hokombolche rabbiin godhadha jee qormaata isaa tolche gurmuusaa baatee fuudhee mana galche faaya adda addaa uwwisee babbareeche naadir maddu ja'aan rakkoo sitti deche galgalatti dhaqee si nagayaan nu oolche ganamallee dhaqee si nagayaan nu bulche jee shukrii galche deema bobbaa galaas dafiinurraa ibsii jireenya golgolaa gariin ammoo footoo dhalaa fakkaatu footeeyse mana keeysaa bootaa bareedduu saamijjeeyse qalama adda addaa dibee mimmiidheeyse waraan harka kaayaasee fiistifa fannise ganamuu galgaluu libaana taarse dhaqeeysii sujuudaa isii biggattiqqeeyse tiivii hindii ilaaluu yoo rabbi sii mijjeeyse harkuu ni dandeeysaa waan isii foteeyse baay'ee na ajaa'ibsiise hojii isaanii ilaallaan dafiinurraa ibsii jireenya golgolaa joozal hindi jaanii mukni tokko maqaasa isa kana gabbara gariin isaan keeysa mukni kun hoggaa guddatee bilchaate fireensa cabsanii akka khillee bishaan isa keeysa dhuganni mi'aawaa haalaan tola mi'aansa mucaa tokko jira habaasa abbaa wajjii dhaqee biyya hindii keeysa waan inni dalagee nama dinqisiisa dhagayaa obboleeysoo isiniif hin odeeysa xiqqaa umrii nisaa mucaan san yoo laalan yaa rabbi nuu ibsii jireenya golgolaa yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa mawla yaa rabbi jinqabne rakkamne wallaalaan dafiinurraa ibsii jireenya golgolaa yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa mawla yaa rabbi jinqabne rakkamne wallaalaan dafiinurraa ibsii jireenya golgolaa mucaa xiqqaa umrii nama 13 abbaa wajjiin deemee imala isaa bahee osoo deemuu hoggaa bakkatti deemu ga'e mataskaana tokko fuula duraan ba'e orma hedduu arkee keeysa wal gahe firii muka sanii gabbara rabbi jee
firiisanitti afaanii fi funyaanii ija lamaan illee isatti tolchanii libaana taanaddii faayetti aarsanii nyaataa fi dhugaatii faayisaa fidanii waan isaan godhanii ejjeetuma laalaa dafee nurraa ibsii jireenya golgolaa osoo ejjee laaluu waan isaan dalaganii booda jarri inuu salaata seenanii useetuma hoggaa isaan sujuuda bu'anii achi fiigee mucaan fudhate firiisanii isha isaa haayyatee bahe haa mucaanii booda jarri hoggaa sujuudarraa ol jaanii achi buutee isaa dhaban rabbii isaanii maaltuu fuudhe jedhanii ibduu balaallaanii argan mucaa fiiguun kunoo rabbii isaanii mucaa fiiguun garraan salaata cabsanii irraa fudhachuudhaaf jala hori'anii fuudhamee rabbiin isaanii eenyu salaatan silaa dafee nurraa ibsii jireenya golgolaa hoggaa isaan irraa achi fagaatee fiige gattaa'ee addaan cabsee darbe bishaan sii dhuge jarri hoggaa horii dhufan bakka inni itti dhuge kunoo firii addaan cabtee teessu arge jarri iyyeetuma oo'ee lafaa oli qabee deemee qaadii biyyaatittiin dhagee eeyaa nama wallaalli qalbii isaa hagoogee akka nama hirriibaa dammaqee baaragee azaa'iratti fakkaatu wanni manaa waan arge isaa bana arge firraa balbalaa dafee nurraa ibsii jireenya golgolaa mucaan qabeme mana murtiitti dhiyaate abbaan murtii mucaa dubbise gaafate mee ati maa rabbii isaanii duraa cabsite lakkii jee mucaan ani hin cabsineeti ani wanni hin cabsee joozaliin diidaati jennaan qaadiin je'een bar rabbii isaaniiti qaadiin jennaan mucaan qaadicha gaafate ati takkaa joozal hindii cabsitee nyaatte eereetti nu dhamte Endakkabee qalaa dafee nurraa ibsii jireenya golgolaa nyaadde jee qaadii mucaaf seene gooli duubaanis ni nyaadde garaa garummaan maali jee mucaan firraatti jabeessisa haalli qaadiin deebisaa dhabdee firraa jette jali ija isaa facaasee gara ummataatti ilaalee akka waan isaan gaafatuu falli dubbii maali gabroonni jawzaatis deebisaa wallaalee dhadhaabbatee firraa ija keessa wallaale tolfatanii sagalee as deebi'an fuulaa dafee nurraa ibsii jireenya golgolaa يا ربي يا ربي يا ربي يا مولا يا ربي جنكمني ركمني واللالان دفين رائب سيجرين والغلا يا ربي يا ربي يا ربي يا مولا يا ربي جنكمني ركمني واللالان دفين رائب سيجرين والغلا جري وان ديبسان وقم دبني برجاني فرح جوزان تنيتوني قرى في أفاني فنيان كبدي جانين ربي تهوسي دامر كنيسو بربادني إيسان جنة مجان إتي يجيني تدبتي أفاني صدقيسي قراني لا جاني لكين دبتوني سندقيسو قراني دوبا ميكمي وانا كسي قبرتني جنان چلسني ديبسا والله دفين الرائب سيجرين يقول قولا mucaan jara hunda afaan qabachiise waan isaan deebisan isa wallaalchise qaadiin fuula isaanii golgoleeyse hoggaalaalee arkuu dubbiin isa sodaachise jarri mucaa kana miidhaa yoo raggeggeeyse jechuudha sodaatee tooftaa itti baase mucaan rabbii isaanii waan duraa balleeyseef rubbiyaa 150 isaanii kafalchiise mucaanis maallaqa inni itti murteeyse خفلي قمتشون بهي ربي نساتمسي ربي نرانسي جردو فاهولا دفين الرائب سيجرين يقول warrikana heddu yom kana qofa seeta lakkoyne fituudha fi jeroon dhibbata jara kana wallaala moo beekaadha jetta anasumaa fi dhiisaa deebisaa sitti laata yoo beekomsaatii jarri kun ministeerota gariin doktor
doktorota kaan injineerota yoo bareedon minaatis laale waan fakkaatan yoo boojarri gubbaa malee keessaan ni fokkota maaliin adda beekta ifaa fi golgolaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa maaliin laalee harkaa yoo qaroonsaa jaamte yaa nama osoo guyyaa itti dukkanooyte yaa bookaraan qarree dirree si fakkaate akkami bobbaatee galta carraaqqatte ifiifi fidhiiftee dukkana filatte ifumaaf miidhamta qarree buutee cabte eenyuma waa goote booda si hokkolaa yaa rabbi nuuf ibsii jireenya golgolaa ergaan koo si haa gahuu bakka jirtan hunda yaa obboleeyyan koo kan gammoojjii baddaa yaa ilmaan Oromoo hortee abbaa gadaa dhageenyee xiqqoo waasiin jechuu barbaada gamni dhalee ilmaan saba guddaa jeyni dhalee hahumaan qabne soda yaalmaan abboo isiniif garaan na dhukkuba akka madaa rakkoon teeysan tiyyaas teeysanii wajjiin qabna qooda naa rakkatu atuu sawii gammada si rakkatu anuu eeysaaniin gammada gammachuu fi gaddaas wajjumaan nuu tolaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa gammachuu fi gaddi keenyallee walumaani wallaahi rakkina keessatti si laaluun danda'uani tanaafiin xiqqoo waa dhaamuu fedheessini nammufattan jechuun sodaa qabaani hayaayoon si aarsee siin fayyisaani beekaan laalee badiina murteessinaani yaaboo rabbumaatu nu fedhe diin kanaani shukrii haa galchinuu galata rahmaani anaa fi isinis haa jennu alhamdulillah dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa barnutiin kun hortee abbootii gadaati jara seenaa gaarii galmeessi asitti osoo nabiin tokko hin dhufin isaanitti gabbaruu murteeffatan waaqa isaaniiti zabana ilmaan nama wallaala keeysatti mukaa fi dhagaafaa gabbaran san keessatti aduudhaa fi ji'a urjii gabbaraniiti haajaa itti matan rabbi jedhaniiti garuu abbootiin gadaa kana hunda dhiisaniiti rabbi qofa kadhatan rakkoo isaaniiti waaqeffataa jechuu moggaafatan amantii wal bulchaadhaa turan sirna gadaadhaatiin sirni bulchiinsaatis kan addunyaa caalaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa yaa rabbi yaa mawla yaa rabbi jinqabne rakkamne wallaalaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa يا ربي يا مولا يا ربي تنكمني ركمني ولا لا انت في الرئيس سجرين والغلام dhugaan Oromoon dhugumaan hayyoota hayyummaa isaanii kennaman dhaloota akkaataan itti isaan ibaadaa godhatan islaamummaa wajjiin xiqqoo walit dhiyaata maarree hayyoonni duruu walirraa waa barata beekumsa islaamummaa yoo gubbaan dabalatan beekumsa sammuudhaatiin daranuu guddatan hayyuun abbaa naqaa duraanuu haqa jaalata haqa argeen diduu namarraa fudhata fuudhee adda baafata hayyoonni xiinxalaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa gaaf tokko nabiyyiin sahaabatti haase dhageessiifiin himaa mee waan inni jee namni gaafa wallaalaa hayyuu namaa ta'e eega baratellee hayyuu caalaa taaje islaamummaan abbootii gadaatti osoo gahee silaanuma fudhatan mormii malee ka'e maal goona ree jarri duratti asirraa yaa'e isaan dhumaniis garuu khabiraa bakka bu'e yoom waa isaan wajjiin qacceen isaanii jee sanyiin hoggaafache firuma isaa biqilaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa
ilmaan isaan horanii jiraarraan tanaas isaan sanirraa maal garaagarummaa qabna hayyee gataanee hortee shanyii qabna waa hunda barannee addaan babaafanna barnoota idilee saayinsii zabanaa teeknoolojii ammaa barree fayyadamna kitaabban gurguddaa amantaa addunyaa barree haa qorannu islaamummaa cinaa muujizaa rasuulaa kitaaba qur'aanaa dhugaa soba tahuu isaattiin qoranna zabanni keenya kun zabana qaroominaa jirraa jettee namaa qofa maadhamaana beekumsarra yaana karaa dhugaa bal'aa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa yaa ilmaan abbaa kootii dhagayaalmoo gamnaa meenarratti hin didin waan hin juutana dhugaa irratti hundaa'ii qoradhu yaa namana dhugaa soba tahuu islaamummaa tana meessanis baradhummaas tana san booda murteessii waa'ee islaaminaa ijoollummaarraa qabdee islaamummaa himannaa afaanii malee meeyoon baratte maana duuba kan hin beeyne amantii teenya tana kaatee guyyaa keeysaa sirrii mitiin salphina balleessitan seenaa abbootii awwaalaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa yaa obboleessoo hagurraan dhageessu diin islaam bal'aadhaa namatti rakkisu wallaahi namni diin islaam kanarraa si baysu waa toltuu siif yaaduu tan gurra si hageessu islaamummaan teenya mitiif jee odeessu kitaaba kam qabamee karraa si dubbisu kitaabuma waaqaatii kan irraa si barsiisu moo waanuma ifiif afaan saatirraa odeessu baasuma qabda yaaboo afaan qofa dhugoomsu jecha ragaan qabne waan namni odeessu rabbiin sammuu si kenne kattiin yaaduu dandeessu baradhuutii xiinxalii deem karaa si baasu waan booda si qaaneessu kaateen deemin jalaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa waan na dhibee jira yaa jaraanaanii wahiin isin gaafadha yoo na deebiftanii sayokka jettan sanitti oromoonni qur'aanni keenya mijaaniif irraa dhiisanii duuba meekamigaa kitaabni isaanii waaqa isaanii biraa kan isaan ergatanii muusa isaan edaan kitaabuma hun qabanii way dhiiroo maaluma balleeysan garuu ilmaan namaa hundaafuu rabbiini kitaaba kannaa ture wal duraa duubaani hanga ummata muhammad geessutti taraani dhiiroo rabbii sanii keenya kanan tahini duuba mee maalumaaf nu hon kennamini tana too gaafini naa deebisaa bilbilaan dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa tana qofaa miti gaafiimtoo hedduudha yeroo sittiin qabu silaa siin gaafadhullee silaattiin harku deebiidha asuma gabaabseetiin firraa dhiifadhaa lakkisaa buleessoo jetee isan banadha dukkana wallaalaa bannootaan ibsadhaa waaqni tokkichuma uumaa samiidhachuudha kan makluuqa hundaa namaaf jenniidhas kitaabaas nuu kenne nu erge nabiyyiidha nus waa ummata keeysaa hin qabnu badiidha sii himeetiin jira barumsa baradha qur'aanaa hadiisaas baraa fassaariidha kanaasanis baraa hunda dabaafadha qur'aanni kajaraa taanaan firraa dhiisaadha keenya taanaan ammoo jabeessaa qabadha boofitti amanaadha deemaa karaa qajeelaa yaa rabbi nuu ibsii jireenya golgolaa hubadhu beekaatiin gaafii tooliifadhe yoo rabbiin warra qaamaa wali duunu godhe ani siin gaafadha atis naaf deebiftaa waan si gaafadhe jabaadhaa baradhaa boosin idhaammadhe dhugaarra jiraachuu keessaniin isin fedhe tanaafiin si waywaadhe hubadhaa yaa obbolaa dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa yaa rabbi mawla yaa rabbi cinqabne rakkamne wallaalaan dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa yaa rabbi yaa mawla yaa rabbi cinqabne rakkamne wallaalaan dafii nurraa ibsii jireenya golgolaa